Ҫӑвӑнмалли, ура тӑхӑнмалли, тумланмалли, тутлӑ апат-ҫимӗҫ тата ытти те. Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен Чӑваш Ене куҫса килме тивнӗ ҫынсене пур япала та кирлӗ. Шар курнӑскерсене республикӑра пурӑнакансем вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. 24 февраля все началось, а 24 прилетела мина в дом. То есть подвал целый, мы живые, дома нет. В частном доме был большой подвал, нормальный. Ну как, оборудовали заранее, еще в 2014 году. Сакӑр ҫул каялла тунӑ путвалта Афанасьевсен ҫемйи пӗр уйӑх ҫурӑ пурӑннӑ. Кунӗн-ҫӗрӗн тупӑ пӑшалтан персе тӑнӑ. Путвалтан икӗ алӑк пулнӑ. Пӗри хупӑнса ларнӑ, тепринпе усӑ курнӑ. Чӑваш Енре чун лӑпланчӗ, пусӑрӑнчӑк кӑмӑл ҫӗкленчӗ, палӑртать Сергей Афанасьев. Вӑл аван кӗтсе илнине, тимленине калать. Сергейӑн мӑшӑрне паян футболкӑсемпе тивӗҫтернӗ. Анчах та ҫӑвӑнмалли хатӗрсем ҫитменни пӑшӑрхантарать арҫынна. Паянхи кун пирӗн пата гуманитарный помощь икӗ, икӗ машина килчӗ. Чӑваш хӗрарӑмсен совечӗнчен тата Чӑваш Республики мечечӗсенчен. Илсе килчӗҫ нумай арҫынсене валли это, кӗпесем, йӗмсем, мӗн урана тӑхӑнмалли япаласем, ача-пӑча япалисем, хӗрарӑмсене валли тоже питӗ нумай япаласем. Это зубной щеткӑсам, пастӑсам, шампуньсем вӗсене валли питӗ нумай. Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсем вӑхӑтлӑх пункта канфетпа премӗк, симӗс панулмисем илсе килчӗҫ. Куҫса килнӗ ҫынсене пур енчен те пулӑшӑпӑр. Ку пирӗн тивӗҫ, палӑртрӗ пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева. Техӗмлӗ апатпа сӑйланнӑ вӑхӑтра аслисемпе ачасем илемлӗ юрӑ итлесе килленчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.